Мен Къазахстанда туугъанма, 8 ай болуп келгенме Пахтаралда, Къазахстанда. Кёчгюнчюлюкде. Сынагъан, ананг, атанг сынагъанла. 8 ай болуп келгенди, атам, анам сынагъандыла, не тукъум. Не хапар айта элле, ма аны эсинге бир тюшюр, джаным. Къалай кёчюрген элле, къайсы элден кёчюрген элле атанг, анангы? Атамы, анамы Моргдан кёчюргендиле. Моргдан бизни эшитгенибиз, айтханлары, атам, анам Моргдан кёчюргендиле. Бек инджилип баргъандыла, джолда. Ёлгенле болгъандыла, суугъа атылгъанла болгъанла. Аллах, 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 Аллах. Къобаннга. Джылап хапар айта болур эди ананг. Джылап хапар айтып, анабыз хапар айтып тебресе, Аллах бирден. Бюгюн-бюгече да эсибизден кетмейди. Саумуду ананг? Ачлыкъ да, джалангачлыкъ да кёрюп. Аллах, Аллах, Аллах. Ала да кёчгюнчюлюкде инджилип, ырысхылары немелеге къалып, юслерине кийген кийимчиклери бла чыгъып кетгендиле, Къазахстаннга элтип къуйгъандыла. Аны бла анда да, ала да ушатмайын, къазакълыла нек келдиле, кадетле нек келдиле, немеле деп, адам ашаучула деп, хо, адам ашаучула деп, аланы да тынгысыз этип, алайда быланы ишлеп тербегенлерин кёргенлеринде, ишлеген адам миллет болгъанын кёргенлеринде, аны бла башха тюрлю иги болгъанла. Башха тюрлю иги болгъандыла, не джаны бла да. Андан бери ызларына кетерге керек болса, нек кетесиз деп джылагъанла да болгъанла. Юреннгенбиз, биз сизни джаратдыкъ, ишигизни да, башыгъызны да, ишлеген адамла, баш тутхан адамла, в общем, кетмегиз деп тилекчи болгъандыла анда къазакълыла. Машалла. Ары деришин. Къарнаш миллет, тилибиз да, динибиз да бир, халал джюрек миллет. Ну, къоркъутханла, адам ашаучула дегенле да, къоркъуп джашагъанла, сабийлерин джашыра элле, дейди. Къарачай миллет къаяны башында да джашарыкъды. Тюз айтаса. Ач этерик тюлле кеслерин, конечно, хар кимни аджалы джетген болур эди, ёлгенле да кёп болгъанла, сабий да, къарт да, аджалы джетмеген дыгалас этип джашагъандыла, ызларына къайтып келип, къарачай немелеге. Юйлери чачылгъан, юйлерине келип. Юйлери чачылып, ырысхылары тоналып, болгъанлары алынып, джокъ болуп, инджилип, джангыдан юй болуп, Аллахха шукур, ма бюгюн да башдыла. Джашнап, джашап барала. Джашнап, ишлеп, башларын тутуп джашайдыла. Атларын иги бла айтдырып, тюз айтаса. Атларын иги бла айтдырып турадыла, ишлеген миллет болгъаныбыз ким, къайсы къралгъа да белгилиди. Ма бери кёчюп келгенигизде, ызыгъызгъа къайтханыгъызгъа, биягъы джеригизден баргъан эдигиз, огъесе былайгъа, Сторожевойгъамы келген эдигиз? Немеге, Сторожевойгъа келген эдик. Сторожевойда юйчюклерибиз тура элле, ичинде ырысхы джокъ эди. Аны бла атамы осуяты болуп, къарт атамы, атамы атасыны осуяты болуп, Учкулан, Хурзук, Къарт-Джурт деп эшитгенмисиз? Хо. Атам, атасы Дуутда джашагъанды. Ма ол тёнгек юйледе, топуракъ баш юйледе. Ол заманыбызны тапхан эдик, ма бюгюн сабийлей ма анда ёсгенбиз биз. Бир талай джан болуп, джети-сегиз джан болуп. Къалай эди ма ол сагъатда сабийле, къалай оюн ойнай элле ол тёнгек юйде джашагъан сагъатда? Эсинге бир тюшюр. Мал баш бар, къой бар. Атабызгъа нёгерлик этерге да кюреше эдик. Джумушубузну бошасакъ, анабыз ойнаргъа да ие эди. Къайдам, чепкенчикле, гинжиле тигейбиз. Чепкенчикле, гинжичикле этип, Неден эте эдигиз гинжиле? Гинжичиклени анабыз бизге таякъчыкъладан эте эди. О, джонуп эте эди. Ма алай тюз таякъчыкъны неме этди, кёнделен немечик этди, орус крестча этди, къолчукъча этди. Андан чепкен кийдирди. Бетине да оюкъ халла бар эди да, разныйле. Аладан да ма алай чалдыш-малдыш этди, кёзчюк-къашчыкъ салды, бир зат этди. Тумашала. Ма аланы кийиндирип, тешиндирип, ма ала бла ойнап тура эдик, сабийле бир джерге джыйылып, къызчыкъла. Тумашала. Джашчыкъла да кеслерича ойнай элле. Ашыкъ ойнай болур элле, топ ойнай болур. Ашыкъ ойнай элле. Ашыкъ. Эсиме тюшдю мени да сабийлигим. Ашыкъ ойнай элле, топ ойнай билмей элле. Топну кёрген да этмегенле ол заманда. Ашыкъ ойнай элле. Машалла. Бусагъатда уа ма, ол заманда сабийле бла ма бусагъатда сабийле, сен да туудукъла ёсдюргенсе, къайдам, джууукъ, тенгни, хоншуну сабийлерин кёресе, алаймыла? А вот башхалыкълары неде, бир былай ариу халда, ариу сёзле бла башхалыкъларын бир айтсанг а. Воспитанияда, атабызгъа, анабызгъа тынгылагъаныбызда, анабызны, атабызны айтханларын биз бир кере айтдырмагъанбыз. Бир кере айтдым дей эди, экинчи айтдырмагъыз дей эди бизни атабыз, анабыз. Бир Аллах. Не джанына да. Хайда, чабыб, джумушубузну этиб, ойнаргъа иерикди анабыз деб, ма алай айтханларындан, сёзлеринден неме этмейин, разы этиб джашаргъа кюрешгенбиз. Аллах разы болсун. Атабызны, анабызны. Ананг кимледен эди дединг? Батчаладан. Кимни къызы болгъанын айт. Батчаланы. Къайсы элден? Батчаланы Сторожевойда Смайылны къызы Кули. Кули. Хау. Атанг а? Джангыдан энтда бирчик айт. Атамы аты Рашид, Хаджи-Смайылны джашы Рашид. Тукъуму? Тебуладан. Тебуладан. Къайсы элчиле элле ала биринчи? Биринчи айта турама да, Къазахстаннга келгенден сора Сторожевойгъа келгенбиз. Сторожевойда да кёб турмай, атам осуятын толтурама деб атасыны, Дуутха алыб кетген эди анамы. Ангыладым. Энди анда 12 джыл джашаб келгенбиз. Дуутда. Андан бери былайда джашайсыз. Ата-ана да кетгенди, Аллах джандетли этсин барын да ёлгенлени, я Аллах. Эгечим, энди ма былай къалай айтайым, ма бусагъатда джашауну, ол сагъатда къытлыкъ, ашда да, сууда да, кийимде да, не затда да къытлыкъ болгъанды. Бусагъатда не да барды. Не да барды. Излегеннге чыпчыкъ сют да табыллыкъды. Сюйген ма салларын тюйюб юй да ишлерикди. Ачхасы болмагъанлыкъгъа, бир кюннге ишлемесе да, 5 джылгъа ишлесе да, бир мекям, деменгили мекям этиб кирликди, сёзден айтама. Ну, ма бу тин байлыкъ, адамланы ич дуниялары, халлери, ол заманда бла бу заманда бармыды башхалыгъы? Барды, бек уллу разница барды, Халима. А неде кёресе, джаным? И, джашау этдиреди дейле да, алай айталла, джашау не затда тургъанча турады. Мен адамладан кёреме. В общем, сен артыкъ джашайса менден, не джаны бла да. Къайдам, баш тутханынг да кётюралмайла. Да. Бир-бирин тутмайла, тутаргъа излемейле бизни миллет. Ма ол затлары юслеринде бек тапсыз затды. Мен аны джараталмайма. Былай онгсузну тартыргъа излеген джокъду. Аллахы болгъан редко адам барды. Да. Ма хоншубуз барды да, хоншубуз сау болсун, Къаракётлени. Ма былайчыкъда. Иги адамла. Сабийи, иги адамла, анасы дин ахлы, хаджиликге барып келген. Ма гитче джашы бла джашай, тёрт сабийчиги бар. Хозяйкачыгъы да мени двоюродныйым да, сау болсун, тёрт балачыгъы бла баш тутхан адамла. Ариу халда джашайла. Ариу халда джашайдыла, сау болсунла. Ма была энди сабийлелле, ма былагъа да ангыламагъанларын эс тапдыра, алай этигиз, былай этигиз деп, кёз-къулакъ бола турады ма ол джаш хаман. Машалла. Сау болсун, сау болсун. Аллахдан тапсын, бизден тапмаса да, сау болсун. Энди кесинги юсюнгден бир айт, ким бла юйленнгенинг, ким бла? Мен Айбазланы, къайнатам атын да къалай айтайым? Ну, айтыргъа керекди да, кимни келини болгъанынгы. Айбазланы. Сен айтмасанг. Хасанны джашы Магометге чыкъгъан эм. Къайсы элчи эди, былайданмы эди ол да? Сторожевойда ма эки-юч юй бар эди ортабызда. Анга чыкъгъан эм. Ну, Аллах джашаргъа буюрмады. Мен 30 джылдан артыкъ айырылгъаныма. Ненча сабий ёсдюрдюнг? Ма бу джангыз къызды. Бир ючюсю да кетгенле ол дуниягъа. Аллах рахмат этсин, Аллах. Да. Энди ма бу Сторожевой элде джашайса, не ишлегенсе, не бла ёсдюрдюнг къызынгы, не бла, къалай, къаллай кюч? Ну, джюн иш бла, мен сатыу да этем, мен берген, алгъан, ауушдургъан да этем, больницада акушерка болуп да ишлейме. Аны айтханым, алай кюрешейим джукъ этерге. Сен а? А бизни заманыбызда, биз Дуутдан кёчюп келгенликде, бизни заманыбызда Ол школну да сегиз классланы бошаргъа кюрешип, къайдам, 10-ну бошагъан 10-ну бошай элле, 11-й класс да джокъ эди ол сагъатда. Ол сегизлени бошап, в общем, бизде ол сагъатда ферма, доярка. Мени анам да ишлеген доярка болуп. И электронный завод. Къайда барды? Сырзавод, электронный завод, ма Зеленчукде, ма алай джол джанында, тюзде, узун мекямла. Ол джерледе ишлегенсе, не? Мен ма алайда ишлемегенме, мен да, адамларым ишлегенле. Адамларында. А сен не ишлегенсе? Мен фермада ишлегенме кесим. 25 джыл ишлегенме. Ну, алчылыкъда ишлеген болса, 25 джылны ишлеген. Грамотала ишлей алып. Бек татлы заманыбыз, иги заманыбыз бар эди. Бюгюн да ол заманыбызны тансыкълап джашайбыз, ма бирге ишлегенле. Эгечим, ама ол фермада ол сагъатда, вот, шохлукъ, ишлеген, бирге ишлегенле. Джыйылып ол фермада дояркала машинада элте элле да, дойкагъа, былай къайры эсе, полягъа да. Сора джолну узунун джырлап бара элле. Мен да аузуму ачып алагъа тынгылап, бир хапар айтсанг а, къалай эди сизде? Биз да ма хар джерге джайлыкъда кёчюре элле, то чапал деп, то неме деп, башха джерлеге, кёп джерде ишлегенме. Сиз айтханлай, бек татлы джашагъанбыз. Скотникле болсун, къызла болсун, туугъан эгечлеча, къарнашлача, бу сеники, бу меники демей, ма алай джашагъанбыз. Ма бюгюн да аны бек аман тансыкълайма мен. Ол заманны. Ма ол заманны бек аман тансыкълайма. Ма бусагъатда алай ишлесенг, тапсыз этген затха санаргъа да боллукъду миллет. Бек аман татлы джашагъанбыз. Агъач, в общем, ма Аллах берди, бир къартыбыз бар эди ол орамда. Ма алай келип къалады да, ма былайдан арба бла къызла барыбыз да, ма былайда да чегет дуппур барды. Медвежий дуппур деп. Ма аны ичи бла арбагъа минип, юйге келе эдик. Юйге къызла аякъларыбызны да салындырып, арбаны эки джанындан. Ма аны хапарын айтхан эдик да, ол а джылкъычы эди ол киши. Ёлгенди, джандетли болсун. Аллах рахмат этсин. Келип, ма былайда ушакъ этип, ханимат деп, бек сый берип сёлеше эди. Эскилерин джууп, юйлерине эскилерин иймегенбиз биз ма аланы. Ич кийимлери болмаса, ма алай Къырдышха кетдик, къошну артында Къобанчыкъ бар эди. Ма ары бардыкъ, сапынла, ол сагъатда тылы сапын, порошок джокъ. Тылы сапынла бла ма алай кюнде джылытып сууну, ма анда постельлени, чыммакъ постельлени джууп, ма алай джайып къырдышлагъа, полларын джууп, эр кишилени. Къайдам, симен бла ишлей элле да, юйлерине барсала, кийим-баш да ауушдура элле, кирсиз болуп келе элле. Ол полларын джуугъан, ол, неме, ишлеген джерлериндеми дейсе, или? Ол ишлеген джерлерде да, скотникле башха, дояркала башха. Хо, хо, алагъа болушхан этегиз. Ала да ауур ишни болуша болур элле сизге, алайда бир зат этерге. Болуша элле, бу затха бир къарагъыз, къол джетдиригиз десегиз, ала да никогда отказ этмегендиле. Анам да доярка кёп джылны болуп ишлегенди, передовичка болуп, передовой болуп, неме этип. Тансыкъладым ферманы. Тансыкъладым. Бузоучукъла, жон, силос. Мен айтханымы этмей кетип-кетип баралла была, окъусала сюеме деп, бизни атабыз окъутургъа разы эди. Биз да ишлерге. Атабызны айтханына тынгыламадыкъ, абындыкъ, не этейик. Да ничего. Фермалада ишлеп, къыйын ишде ишледигиз. Джаныбызны джюрютюп, ма бу ючюнчю классха бара эди, айырылгъан эм. Ючюнчю классха бара эди, анама къоюп кетген эм фермада ишлерге. Ишлемесем болмай эди ол сагъатда. Пенсия джокъ. Атам, анам бар адам элле, ач этмегенле, джалангач этмегендиле. Атам ишлеген адам, баш тутхан адам эди. Сторожевойда атамы танымагъан да джокъ. Ала болушуп, ма аны бу юйчюк болургъа кюрешип. Машаллах, машаллах. Кесим юйчюк алыргъа кюрешип, ишлеп, бир крышам болса деп. Ма муну бла бирге ол юйюмде да джашагъанма. Машаллах. Аны бла дагъыда ишлерге керек болса, кетейим, къызым анама къоюп. Не затха да юретип, анам джарлы. Ту, машаллах. Амин, Аллах. Эгечим, энди ма бу Сторожевой элде аллай бир джашайса, аллай бир кёп джылны, къалай тюрлениуле, джаратамыса бу элни? Мен джаратдым, Джолларыгъыз чайырдан былайгъа дери келдим санга. Бу нюрчакълары бла, ол не зат дейбиз, столбалагъа къалай айтыргъа керекди? Багъанала, джарыкълыкъ, ингирде джарыкълыкъ бере болур, къайдам. Тюкенлеригиз, талай тюкенигиз, мектебигиз, аламат мектебигиз, не да барды да джашаугъа. Ишлерге сюйген ишлерикди да деген магъананы айтама. Джашау игиди, джокъду хатасы, не зат да барды. Эркин, ма, мен Къумушда ата-ана юйюм ма бусагъатда. Анда быллай эркин джер джокъду сиздеча. Мал тутаргъа, ишге бек аламат джерди. Тапды джерибиз. Къарадым, сизде да ат иш бар, бачхагъыз ариу, ту машалла. Къууандым. Малны ким тутады? Къатша Бугъана турабыз. Ту машалла, машалла. Бир талай ийнек бар эди, аланы да сатды, къоратды. Ту машалла. Къолларындан джокъду, кюнню сауалмайды ийнек. Бек джаратдым. Да энди бизни къарачай миллетге алгъыш бир айт, багъалы эгечлерим. Чуртдан да къоркъуб менден, огъай, огъай деб, кючлем бла бутдан ариу айтыб сёлешдире турама. Не ючюн сёлешгенни магъанасы не затды? Бир тюз ангылагъыз. Хар бирибиз да ма былай бош сёлешгенликге деб турабыз да, тил байлыкъны сакъларгъа, ол бир да уллу ишди. Ангыладынгмы, эгечим? Разы бол, сени къоймай ма былай неме сёлешдиргениме. Энди ма былай бир ауаз бер дегенча, бир миллетибизге бир-эки сёз айт. Миллетибизге уа не айтайым, Аллах игисин айтдырсын. Баш тутхан миллетибиз, къарнашларыбыз, эгечлерибиз. Аллаху Таала джалангачлыкъны, ачлыкъны, къыйынлыкъны Аллах джетдирмесин. Къая башында да джашарыкъла, джанларын джюрютюрюкле. Миллетибиз ишлеген миллетди, миллетибиз, джаным къор болсун. Ала, эгечлерибиз, къарнашларыбыз болгъан джерде биз да ач да болмазбыз, джалангач да болмазбыз. Сау болсунла, ёмюрлери узакъ болсун ёлгенлерибизни да. Сауларыбызгъа да Аллах саулукъ, эсенлик берсин. Юйлери бла, юйдегилери бла сау-эсен, къууанч бла джашаргъа къарачай миллетибизге Аллах саулукъ, насыб берсин, я Аллах. Амин. Кёчгюнчю къыйынлыкъны мындан ары, Аллах, сен сынатма къарачай миллетге. Амин. Мындан ары сау-эсен, къууанч бла джашаргъа къарачай миллетибизге, къазауат къыйынлыкъдан да Аллах кери этиб, сау-эсен, къууанч бла джашаргъа Аллах буюрсун миллетибизге да, къалгъан миллетлеге да тилейме. Сау бол. Сау бол, джаным. Бек ариу алгъыш айтдынг.